Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi asyani wa darati, al-wadayati rata-alami, ya salamun alaik, ya Rafi asyani wa darati, al-wadayati rata-alami, ya huwailal judi wal karami, ya huwailal judi wal karami, jalal waton jalal waton jalal waton, hubul waton minal iman, wala takun minal iman, idhadu alal waton, jalal waton jalal waton jalal waton, hubul waton minal iman, wala takun minal iman, idhadu alal waton. Indonesia biladi anta awwadun faqoman, kullu mayatika yawma tami hayyan wa imama, kullu mayatika yawma tami hayyan wa imama. Cintaku dalam imanku, jangan harapkan nasibku, bagilah rasaku, usahakan hati wahai tanah airku. Cintaku dalam imanku, jangan harapkan nasibku, bagilah Indonesia negeriku, engkau panci martabatku. Siapa datang mengancam bukan binasa di bawah durimu. Siapa datang mengancam bukan binasa di bawah durimu. Izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah ayo maju serta serbu, izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah ayo maju serta serbu, tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau dalam menetes di medan perang demi agama, ku rela berkorban. Maju ayo terus maju, singkirkan dia iblis habis mereka, musuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansor serbaguna, di mana engkau berada, teruskanlah perjuangan demi agama, ku rela berkorban. Ku rela berkorban.
sallallahu alaihi wa alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim amma ba'd. Wis dolari ini. Kowe ra dinene iki lali. Diajari biyen ora lakoke meneh, lali meneh. Lagu Ansor paling wis lali meneh. Diajari sing kilingan lagu Ansor. Harus Ansor. Boten. Lali ape dilali. Ya lali ra posisi di lagu ki meneh. Janjane awake dhewe ya cukup bangga kudu. Masalah bahwa sebelum PAC nyanyi lagu niku mriki pun kula ajari sik jenengan. Lagu Mares Ansor sadurunge PAC do latihan lagu ini wis latihan sik. Sadurunge PAC wis seragam jas Ansor kene wis seragam jas dhisik. Dhisik kene. Ibnu ini juga ngono. Seragam Ibnu ki PAC sudah guna seragam lawas. Ini guna seragam lawas yang asli, yang formal. Sampai sing saiki gunake batik kabeh. Ini sempat tak beli sing formal mana sing abu-abu ki. Cek tahun iki mulai batik. Ini pun batur terutama sing Jakarta 17 cukup bangga menjadi pelopor pertama mungkin manggen. Iki sing mulai nggon Ibnu ki kudune sesuk mulai siap tegak meneh. Sing do melu tuku seragam menah langit wis. Wis kabeh berbo. Mulai makan sama acara-acara seragam wis mulai arti cukup mas Lewi pun clear kabeh pun rampung. Wis lunas nih. Wis lunas urung dulu. Urung. Wis tentu lunas kabeh kok wisan. Nah, Lewi iki ketuane rene laporan kula pripun iki kanca-kanca itu bayar separuh dan sing kurang 20.000 dan sing kurang 100.000. Wis tentu lunas kabeh. Gosok cukup nggih siap. Alhamdulillah ora melu wudu. Dan sing gede-gede sing gancang wis lengkap duwe kabeh. Kali ya derek siji loro sing duwe. Ya saking dabluke begitu. Paling ora ya wis seragam di Padung kene meja wani dikek dodone. Awal-awal sing mulai kok kene kudune kene gerak niku cawe-cawe. Kula jenengan kabeh nggon NU niki alhamdulillah wis cukup alhamdulillah banget. Mergo napa Bapak Ibu kula jenengan NU. Upama Bapak Ibu kula jenengan ora NU urung karuan nek sampeyan melu NU. Apa meneh saiki di luar NU bahasane nek kanggo akale saiki sing cetek-cetek koyo-koyo cocok-cocok kok. Wis koyo pas-pas kok. NU ku ora mesti genah kabeh. Ora ono sing bener kabeh menurut kono. Ya untungnya sampeyan lahir saka wong tua sing wis NU. Padha sampeyan yo untung banget alhamdulillah sampeyan ki Islam. Sebab wong tuane sampeyan Islam. Islam warisan NU ya warisan. Dan warisan itu nek ora warisan kok bondo biasanya ya ditutang dadi perkara. Dan nek sampeyan warisan agama, warisan organisasi, warisan jamiah Nahdlatul Ulama, yo ora sanggale perkara padha-padha sing nggon NU. Wis penting manut sapa manut pimpinane. Ana apa-apa sing ora paham, takon aja dipikir dhewe terus mempengaruhi kancane.
Saat ini ada dorong mangsa pinter, mergo ilmu gampang dijebuk. Kaya ora butuh guru, ora butuh kiai, ora butuh ulama. Arep golek ilmu apa wae ketemu ning Google ning YouTube. Paling gampang saat ini golek ilmu. Nek ilmu wis kecekel, mergo ilmu saka YouTube, ilmu saka Google, urung karuan kene iki mau cara sing nulis iki sapa, pahame apa, terus nulis rumangsane iki ning medsos rumangsane ya super rumangsane. Tapi durung karuan. Mergo napa kathah banget sing ning medsos niku ngilmu tapi ngilmune kadang boten sesuai kali ahli sunnah wal jamaah. Sapa to ahli sunnah wal jamaah iki nak ning Indonesia ya wong sing do melu NU kuwi sing jelas melu ahli sunnah wal jamaah. Wong sing melu Kanjeng Nabi, ya melu sahabat-sahabat Kanjeng Nabi, ya melu murid-murid Kanjeng Nabi. Lagi tang girang-girang sing diikuti ahli sunnah wal jamaah bisa konan wis ora tak terangke meneh, yen wis tau tak terangke. Nah, sing cilik-cilik ku positif tak kandhani yen ora bingung. Ono tauhid melu sapa, fikih melu sapa, tasawuf melu sapa. Besok tak kandhani ku sithik-sithik ora bareng-bareng ben ora bingung. Sing penting jenengan saiki paham bahwa sing ning Indonesia waktu niki sing isih tetep cekelan kuat ahli sunnah wal jamaah niku mung Nahdlatul Ulama. FPI niku nggih sami asline nggon ahli sunnah wal jamaah, tapi jalur politik yang keras niku DTK tersingkir dari kriteria ahli sunnah wal jamaah. Mergo ahli sunnah wal jamaah nggon NU ana tawazun, ana tawassut, menimbang perkara sing sing kira-kira pantes, ngambil jalur tengah sing kira-kira DTK aman damai. Nah FPI yang boten Akbar mentungi NU ra ngono mergo ana tawazun ana tawasul. Tawazun menimbang satu perkara sing kira-kira sing pas. Tawasul mengambil jalur tengah sing kira-kira seimbang kabeh ora dadi tersinggung. Di wong NU ngono. Dasar iki ana meneh tambah gede meneh urusan dunia politik. Kalau kata jenengan, dunia politik terjadi Indonesia ini, boten murni saking Indonesia sing ngerongrong itu. Niku mergo napa? Mergo diawali saking paham-paham Ikhwanul Muslimin kalih Hizbut Tahrir. Niku Hizbut Tahrir niku boten teng Indonesia. Teng daerah Mesir niku Ikhwanul Muslimin nggih boten. Ikhwanul Muslimin niku wong campur aduk. Pokoke sapa wong sing Islam kudu paham apa wae masuk ke Ikhwanul Muslimin. Mergo cita-cita awal niku berdiri tahun 1928 niku mergo mengkhawatirkan kejayaan umat Islam ning dunia. Napa kok khawatir? Mergo Turki Utsmani sing menjadi lambang kejayaan Islam pun bubar. Ya bubar Turki Utsmani niku kados sami kali zaman kelanjutane zaman biyen. Turki Utsmani rampung bubar, 2 tahun kemudian 1926 NU berdiri. NU berdiri ternyata ana tandingan sing jenenge Ikhwanul Muslimin. Ikhwanul Muslimin ki wonge iso mlebu ning ndi wae. Itu wis Tahrir. Mergo Ikhwanul Muslimin sasaran politike napa merangsek masuk ke semua negara tapi melalui revolusi sing damai. Orang terang-terangan kaya Hizbut Tahrir. Mlebu masuk ninggon kementerian, masuk ninggon apa provinsi, ninggon gubernuran, dimasuki kabeh Ikhwanul Muslimin. Nah, setelah itu muncul lagi wong-wong sing do
mantan Ikhwanul Muslimin sing beraliran rada keras saat itu pengen membebaskan Palestina dari rongrongan Israel. Mergo perundingan terbesar saat itu Israel kali Palestina pengennya didamaikan, tapi ternyata tidak bisa damai. Ada muncul sejenis Hizbut Tahrir di Palestina juga. Awalnya temputi awal dengan daerah Palestina dengan Masjid Al-Muqaddas itu menjadi pertama kali menjadi sekretariat Hizbut Tahrir. Hizbut Tahrir itu muncul lebih mawon 1953. Nah, Ikhwanul Muslimin 1928. Nah, diurut ke 1924 Turki Utsmani hancur, 2 tahun kemudian 1926 NU muncul, 2 tahun kemudian 1928 Ikhwanul Muslimin muncul. Perjuangan Ikhwanul Muslimin muncul sampai suwe 1953 baru berdiri Hizbut Tahrir. Hizbut Tahrir itu organisasi politik untuk mendukung perjuangan Palestina, bukan Indonesia saat itu. Mergo dengan Palestina itu juga bertentangan dengan orang-orang yang berjuang secara alami mereka. Negara orang dikanggo ke sisa. Berdiri 1953. 1953 berdiri, 1983 masuk ke Indonesia. Lewat mufti saking Baghdad Sayyidina Abdul Rahman masuk ninggon Bogor pesantren NII Negara Islam Indonesia. Kita ceritani bisa mungkin sampean paham bahwa itu bolak-balik mau ceritake bon ini bagus-bagus kita ya guys. 1983 masuk di Indonesia. Dilelah tahun 1983-84 niku tenggen situ bondo tenggen pesantren Asy-Syafi'iyah gone Raden As'ad Syamsul Arifin niku nembe mawon terjadi perundingan besar bahwa Nahdlatul Ulama niku kembali ke Khitab 26 menjadi organisasi bukan sebagai partai politik. Kembali ke Khitab, maksudnya Khitab apa? Masuk ke awal lagi apa sasarannya biar NU berdiri tahun 1983-84. Padahal tahun 83 Hizbut Tahrir masuk ning Indonesia. Sasarannya ning sasarannya ning pesantren-pesantren, ning universitas-universitas. Masuk mempengaruhi dosen-dosennya, mempengaruhi mahasiswa-mahasiswanya. Ajaran yang disampaikan ajaran khilafah. Intinya itu membentuk negara Islam. Ideologi ini bukan Pancasila lagi, tapi khilafah. Maksudnya khilafah itu segala sesuatu dari struktural dan beriku urut-urutan mulai dari pimpinan ke pimpinan sejenis khalifah. Khalifah itu pimpinannya sistemnya jenenge khilafah. Nah, Indonesia kan digawe ngono. Mereka sadar bahwa Indonesia itu negara yang multikultural, multi bangsa, multi macam-macam, multi bahasa. Iso ning rampung itu kudune melalui pendidikan, mempengaruhi lewat universitas-universitas. Tergabung tentu orang-orang yang punya pendidikan di universitas dan dosen-dosen akhirnya tergabung menjadi satu kelompok-kelompok kecil 10-10-an. Di kelompok-kelompok kecil itu gawe kelompok 10. Tidak didoge pertama kali muncul. Hizbut Tahrir masuk di Indonesia gawe wong 10 kelompok jamaah 10-10. Setiap wong 10 ada satu orang yang dipasrahi untuk mendoktrin 10 orang ini. Didoktrin bahwa Indonesia ini negara tauhid, negara iblis, negara setan. Wabih kabeh kudu diganti Islam, doktrin. Nah, meski itu wong 10 diharapkan setiap satu orang dari 10 orang kelompok niku harus bisa mencari lagi 10 orang. Lu cepat perkembangannya. Jadi gawe sik kelompok 10.
Harus kelompok 10 setiap satu orang. Terus bagi doktrin, terus sudah paham secara konsep mereka. Di doktrin setiap satu orang gawe kelompok mes 10. Jadi nak ada 10 ping 10 berarti untuk berapa? 100 orang. Dan itu didoktrin selama 3 bulan. Setelah 100 orang itu di kelompok 10-10 kakak. Setiap satu kelompok 10 menjadi 100 itu dipimpin oleh satu orang lagi. Setiap orang diwajibkan saat itu untuk membuat lagi jamaah 10 orang. Nah, kalau 100 uang pun 10 jadi muncul 1000 orang. Nah, akhirnya merubah kabeh rame dari para dosen dan lain sebagainya, akhirnya terbentuk bisa mempengaruhi dunia pendidikan gawe jurusan sejenis jurusan tarbiyah. Tarbiyah itu warisannya dari kelompok Hizbut Tahrir. Setelah terbentuk dari kelompok tarbiyah, jurusan tarbiyah di kuliah ini rame-rame wis ketok akeh iki ning Indonesia tidak akan bisa menghancurkan Indonesia tanpa lewat dunia politik. Kalau lewat politik berarti harus menggunakan partai. Dan partai saat itu yang dibentuk namanya Partai Keadilan. Burung ono SC, sejahtera rumono. Partai Keadilan. Ini kita ceritanya masalahnya sampai kadang ngurah nenggon YouTube, ngurah khilafah, kias piye. Biar terbentuk Partai Keadilan, di situ ada presiden nih. Umumnya di partai-partai lain ketua umum. Tapi Partai Keadilan bukan ketua umum, tapi presiden. Dan ternyata dari Partai Keadilan saat itu bisa diterima masyarakat secara umum, mereka mengatasnamakan agama dan kebersihan dalam melakukan pemerintah dan negaraan. Seakan-akan bersih dari korupsi. Kenyataan baru berjalan 1 periode. Posisi dari PK saat itu Partai Keadilan orang itu baru partai lihat. Yono korupsi gede-gedenya.